Keitou sa vakabula tale tiko yani ena yaca ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ni bula vinaka saka na taci keitou ena loma ni 14 na yasana ena noda Viti. Bula vinaka saka na veitikotiko vakaturaga, kemuni na iliuliu ni yavusa, na veituraga ni mataqali, veituraga ni tokatoka, na veiliuliu ni vuvale. Ni sa bula vinaka saka. Ni bula vinaka na taci keitou, na italatala, na ivakavuvuli, dau caka lotu masumasu, na dau ni veituberi ena veimatavuvale vaKarisito o ni veiqaravi tiko kina. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na vakalesilesi vakamatanitu o ni dau sema tiko mai. Ni sa biu vanua tiko beka, biuta tiko na dela ni yavu, o ni qaravi itavi tiko ena veivanua eso ena noda Viti. Ni sa bula vinaka. Mai na tabana ni lawa, tabana ni teitei kei na qoliqoli, na qasenivuli, na tabana ni bula, na veitabana cava soti tale eso, tabana ni ovisa, liga ni lawa. Veitaqomaki tiko mai o ira na tokalou e loma. O ira veitaqomaki, ira tokalou e loma. Kemuni na cakacaka tiko na matanitu iTaukei, ivola na tu mai Labasa. E sa vaka-Ra. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na kena nanumi tiko na veika baleti keda, noda bula vakaitikotiko kei na noda yaco meda kilai keda vakataki keda ena loma ni noda bula vakaitikotiko. Vinaka saka vakalevu. Vei kemuni na dauqoli, dou rawata tiko. So na dauqoli sa tatara toka na batabata, era sa qai dau vakarorogo tiko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Dou sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na gonevuli ni dou sema tiko mai. Dua na gauna au lako yani koronivuli, sa ra ia mai na gone, saka, saka, saka. Keitou raici kemuni tiko na bogi. Keitou raici kemuni na bogi, kemuni vakamacala sara tu. O, vinaka vakalevu ra gone. Vei kemuni na gone ni dou sema tiko mai, vinaka saka vakalevu na dou sema tiko mai. Ni kalougata, ni bula vinaka, rawa vakavinaka tiko na qaravi itavi vakavuli eda dui qarava. Vei ira beka na dau draiva, e? So na minibus, na taxi, era dau vakarorogo, dau vakatagitaki tiko kina na Hope FM. Hope FM, ni dau vakarorogo tiko kina, ni bula vinaka. E kemuni na vakarorogo tiko na nomuni talevoni, ni sarasara tiko na YouTube, ke rawa wale ga ni da sureti me sarasara, nanumi ira tale so na tacida, ke rawa ni qai vota tiko, share. Me rawa ni ra vakaivotavota tale ga ka sureti ira tale ga, ke rawa ni ra tomana na kena veivotaitaki na itukutuku eda veitalanoa tiko kina. Na wekani, sa na dua na noda masu ni bera ni da dolava na lesoni ono, ka na cici tiko mai na 2 ni Okosita kei na ika8. Vuku ni vakasama ya, brother Save, kerekere sa dua mada na noda masu. Na vakalevu, kerea meda cuva sobu ena masu. Na neimami Kalou, na Dauniveibuli, na Tama ni neimami iVakabula. Turaga, na siga vinaka nikua keimami mai vakavinavinakataka tu ga na nomuni loloma levu kei na nomuni veivakarautaki ki na neimami dui bula yadudua. Dina beka ni duidui na vanua, na veiyawaki ni vanua keimami tiko kina. Ia Turaga, ni keimami sotava tale e dua na siga vou, vakavinavinakataka vakalevu na bula ni solia tiko vei keimami. Keitou mai dabe tiko na nomuni tamata ena siga vinaka nikua me keitou na veiwasei ena nomuni vosa. Keitou vakatusa ni keitou tamata bula ivalavala ca, keitou tamata malumalumu, sega vei keitou na vuku kei na kila ka. Ia keitou vakabauta Turaga ni o ni na mai veiliutaki tiko ena tiki ni aua vinaka oqo, mo ni na mai vosa tiko kina vei ira na nomuni tamata era na dau vakarorogo tiko mai. Se na veivanua cava era tiko kina, se na draki ni bula cava era sotava tiko. Turaga, sa neitou vakabauta ka neitou masu ena siga vinaka nikua, me na rawa ni na rogo tiko yani na biau livaliva ni veiqaravi oqo, ka vakayacora na kena inaki kei na kena ituvatuva ni sa tuvana tiko kina ki na nodra bula o ira era dau vakarorogo tiko mai. Na ligadratou na dauniveiqaravi tiko oqo ena siteseni ni veiqaravi oqo, sa solia tale tiko nodratou bula vei kemuni, me ratou na vakayagataki tiko ki na nomuni itavi kei na nomuni veikacivi. Me neimami vata tiko na nomuni loloma, vasineti keimami tiko ena veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Sa masu sega na yaca tani, yaca ni Luvemuni o Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Vekani, da sa na dolava yani na ikaono ni lesoni, katolu ni vula tolu. Ulutaga, na lako curumi ni Wasa Damudamu, e? Lako curumi ni wasa na damudamu. E tou na lesu tale tiko vakalailai na wase 12, ko na Yalayala Taumada. Eda raica tiko mai, tikina e 31 kei na 36. Oti tou sa na qai lako mai na wase 13, tikina e 1 me yacova na wase 14, tikina e 31. Tou sa na qai vakacavara toka yani ena ivola ni Lako Yani, wase 15, tikina e 1 kei na 21, kei na veiwase ni vola, veivola veiwekani. Eratou vosa na vakasama vata oqo, e Jemesa wase e 2, 17 ki na 20. Iperiu wase 11 tikina e 22, vata kei na Vakatakila wase 15 tikina e 2 ki na 4. Ulutaga na yavutaki tiko kina noda veitalanoa. Lako Yani wase 14 tikina e 13 kei na 14. Dou vei kemudou turaga sa tiko kina? Tiko oqo, ena Lako Yani 14, 13 kei 14, e vakatoka vaqo kena rorogo. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, mo ni kakua ni rere, ni tu vakadua, ka raica na veivakabulai Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Ni dou sa raici ira na kai Ijipita edaidai, ia dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo. Okay, vinaka vakalevu. Tou sa raica toka na vakasama oqo, wase 12 oqori. Tou raica vakasama na veisureti mera lako mera lai cava? Mera lai lotu. Mera lai qarava na Kalou. Mera lai qarava na Kalou. Mai na wase 13, wase 15 ni Vakatekivu, tikina e 15, tukuna na Kalou 400 na yabaki era lai tiko bobula, era vakararawataki, era lai qarava tiko na matanitu ya. Me yacova na gauna na lai kauti ira mai kina o koya. Sa rauta na veiqaravi vei Fero. Lako Yani wase 3 tikina e 12, vola tiko kina o koya na ivakadinadina, ni ka tukuna o koya vei Mosese. Deu vinaka me wilika mada ga yani. Tukuna tiko kina vaqo o koya. Sa kaya ko koya, au na tiko vakaidina kei iko, ia oqo sa kena ivakatakilakila vei iko niu sa talai iko, ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita, dou na qarava na Kalou ena cava? Ena ulunivanua. Na vosa avad, e tukuna vaqo o koya, to serve. O ratou tiko mai Ijipita, era qaravi cei tiko? Fero. Fero. O ratou na vaka na dau ni veiqaravi, to serve, era lai veiqaravi tiko vua. E tukuna o koya, dou na lako mai, o dou kau tani ga mai na kena mai vua na tui ya. O cei? O Fero. O dou kau tani mai ki na kena iserau. Se na vosa vakaperitania na veitukuna vaqo o koya, delivered into his presence. Eratou kau tani mai na mata i Fero, me ratou sereki mai, me ratou mai tu ena iserau ni cava? Ni Kalou. Ni Kalou oqo. Ia, ko na veitalanoa tou sa cakava tiko qo kemudrau turaga, sa ra lako tiko qo me ra lai lotu, me ra lai qarava na Kalou. Io. Sa mai yaco na leqa, sa laurai tiko na mata ilawalawa ra lai lotu qo. E cava tarai ira tiko? Na rere. Rere. Oi, dou vakalotu, dou voro tiko. Io. Ra wekani, eso era cici tiko i valenilotu me ra lai lotu, sega ni baleta na nodra lomana na Kalou. Era rere, era rerevaki cei tiko? Era rerevaka na mate. Era rerevaka na mate, era rerevaki iratou tale ga na jimoni ko ratou tiko na vanua cava? Sa qai tou lako na sere. Dro vei Jisu. E sega ni dro vei Jisu baleta ni lomani koya. E dro tiko baleta ni rerevaki koya ka cava? Ko na veitalanoa da sa cakava mai Ijipita. Nomu leqa ga, cakava ga na ka e tukuna na Kalou mo cakava. Tiko vakadua e loma ni vale, cakava kece na ka e tukuna mo cakava. Vakatakilakilataki tiko na mata ni katuba na nomu leqa ko tiko i tuba ya. E nona leqa na Kalou, ra qai yavala kina o koya na vukumu. O kedaru kua ni via kila na cava na ivalu caka i tuba. Leqataka ga na nomu veiqaravi vua na cava? Brother Savi, sa caka na ilakolako qo, a ratou sa sereki qo me ratou sa lako. Sa tekivu sara tu ga ena nona veivakananumi qo na veiliutaki qo nei Mosese vei ira. Tekivu tiko na nodatou wili gusu. Mo ni kakua ni rere. E? Mo ni kakua ni rere. Ena kena icava mai na nodatou lesoni sa oti. E mai vakaraitaka tiko na process se na ituvatuva tuvana tiko na Kalou vei ira na Isireli me vukei ira me ra vakabauta na Kalou. E? Me ra vakabauta. Me ra solia vakaoti na nodra vakanuinui se na vu ni yalodra taucoko ki na ituvatuva sa na tuvana vei ira na Kalou. Sa yaco mai na bera ni ratou mai takoso qo, me vakananumi iratou tale o Mosese. Mo ni kakua ni rere. Levu tu na, okay, levu tu na ka, na ulutaga ni rere. E dua, e ka kevaka da raica na nodratou context na Isireli. Dua na ka ra rere tu, era ni se qai matai ni gauna me ra biubiu tani mai kina Ijipita. Mai na dua na vanua era matau tu. Dua na gauna, a tu kina 400 years, 400 na yabaki. Era na nodra kawa vakavica era sa bula mai kea. Io. E bale dua na rere, era sa lako tani mai. E vakaevei, e na vakacava na balavu ni nodra tiko kei na ra na bula vakaevei. Kena ikarua, sa qai tiko loma ko na veimataqali ka ra vakasamataka tu, e. Na ka me ra bula kina, na veika beka eso me ra vakaiyau kina. Veiliutaki vou, veiliutaki vou. Veiliutaki vou, io. E? Nuiqawaqawa. Na tukutuku vou. Tukutuku. Ko kece qo. Ko e yavalata, yavalata tu mai na nodra. Io. Ia, e dua na mataqali rere ko era sotava tu mai na veiliutaki nei Fero. Io. E vakaevei ko na Kalou ko ra na lai qarava. Io. E na vinaka mai vei Fero se na ca vakalevu ko qo. Io. Ko e sa toka kina e dua na veiliutaki bolebole vei Mosese. Ko qo na saga o koya me na veivakadeitaki. Veivakadeitaki. Veivakadeitaki vei ira. Matai ga ni ka tiko na vuli. Io. Dou tiko. Dou kakua ni rere. Mo dou kakua ni rere. Au vakavinavinaka ni tarava ga na kakua ni rere. Na tu vakadua. Tu vakadua. Tu vakadua. Dou kakua ni rere, tu vakadua. Levu na gauna. A sega ni rawa na bula. Ni sa curu oso, e? Curu oso na leqa, curu oso na osooso, curu oso na veika kece. Levu ka sa vaqara na dama. Io. Se keda sega ni rawa ni da tu vakadua. Da sa qai veiciciyaki. E? Au dau wasea toka vei iratou mai vale. Qo vakabibi o tinadrau na gone mai vale. O koya dau sega ni dau dabedabe vinaka na gauna e yaco mai kina se tataba mai kina dua na cagi kaukauwa. Okay. Ko dau yavavala sara. Oi, me caka na ka qo, me tuki na ka ya, me sogo na ka. Io. Dina ni dodonu me dau caka na vakarau. Ia, na vakarau ni vakabauta ko e tiko vei keda. Ko me dodonu me da bulataka. Ni sa yaco vaqo na, o iko mo na gauna o sa dabe kina na dela ni vakabauta. Ko tale ni qai yavavala. Tu vakadua. Me vaka e tukuna qo o Mosese, dou raica na Kalou me na tikina e 10 kina. Dou raica na Kalou me yavala ena vukumudou. E? Iko na sega ni yavavala tiko iko mo na qai raica na Kalou, sega. Mo tu vakadua, raica na Kalou. Io, raica na nodra lako mai qo. Na vuna era lako mai kina, na vanua kuri mai kina masu qo, me ra mai sokalou. E? Sokalou. Baleta na vakamacala e tukuna vei Fero. Lai vei ira qo na Isireli. Kevaka da na lai wilika na Lako Yani na wase 12. Na tikina e 31, e? Me yaco na tikina, o kila keitou na lesu tale na wase 12. A sa kaci Mosese kei Eroni, ko koya na bogi ka kaya. Qo o Fero. Io. Sa kaya ko Mosese kei Eroni na Kalou, e. Drau ia, drau lako tani mai vei ira na noqu tamata, ko i kemudrau, kei ira na Isireli, ka ni lako lai qaravi Jiova, me vaka ni a kaya. Io. Ni kauta tale ga na nomuni sipi, kei na nomuni bulumakau, me vaka na nomuni vosa, ia ni lako ka mani vosa vakalougatataki au tale ga. E, vo na vosa a kaya tiko o Fero vei rau qo. Ia ko ira na kai Ijipita, ia ko ira na kai Ijipita, era sa cikevi ira na tamata me ra vakatalai ira vakusakusa sara yani ena vanua, ni sa kaya, eda sa mate kece ga. Ia ko ira na tamata era sa kauta na kedra madrai droka ni sa sega ni vakalevenitaki, era sa dreketa lako na nodra sedre, sa natuki kina na madrai ka sa uluni na nodra isulu. Ia na Isireli era sa kitaka me vaka na vosa i Mosese, era sa kerea mai vei ira na kai Ijipita na ikuku siliva kei na ikuku koula kei na isulu, a sa vakayalovinakataki ira na kai Ijipita ko Jiova vei ira na tamata, era sa solia kina vei ira na ka era sa kerea, era sa tokitaka na nodra iyau na kai Ijipita. Na ilakolako ni sokalou qo. Dua na ka au raica ni vaka e via lasa toka vei au. O ira na Ijipita sa saga ga dua na gaunisala me ra sa lako kina i loma. Amen. Kerea dua na ka sa vata kena levu, soli. A soli. E? Bau no, dou bau. O ira vaka, a ka beka me dreti koro tega toka ko Fero. Vaka tika na vaka sa na Ijipita. Io, baleta o ira na Ijipita era sotava tiko na vuravura ni ka kece vakatulewa caka tu o Fero. Sa tukuna o ira, levu ira me ra lako. Lako. Ia gauna ko sa tukuna kina era sa lako, sa tukuna o koya, keda totolo kena gauna kena gauna. Io. Ia na neimami iyau, ni kua tani. Io. Kena ibalebale era sa vinakata, vaka toka na vosa vavalagi, good riddance. Good riddance. Era sa. Ia, vica na ka levu, vinaka vakalevu na vakasama ya, e? Kevaka tou lesu tale. Keitou tovolea tiko na neitou igu mai na lako ni lesoni qo, meda raica tiko na iyaloyalo levu. Qo na ilakolako ni vakavakarau, me ra lai vakarautaki na bula, vakarautaki na vanua ena basika kina na iVakabula, ko se yalataki tiko mai na Vakatekivu wase 3, tikina e 15. Amen, amen. E na Vakatekivu wase 15, tikina e 13. Sa tukuni tiko kina ni ra lai tiko vulagi, e? Ka ko koya vei Eparama, kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua ka sega ni nodra, a ra na vakabobulataki ira, era na vakararawataki ira ka 400 na yabaki. Ia na matanitu tale ga era na qarava kau na lewa. Sa oti, era na qai lako tani mai. Ka na levu na nodra cava? Ka na levu na nodra iyau. Na gauna sa lai kerekere kina o ira, e na tikina drau sa raica tiko qori mai na cava tukuni? Era sa, tikina e 35, e? Era sa, ena Isireli era sa kitaka me vaka na vosa i Mosese, a ra sa kerea mai vei ira kai Ijipita na iukuuku siliva kei na iukuuku koula kei na isulu. A sa vakayalovinakataki ira na kai Ijipita ko Jiova vei ira na tamata, a ra sa solia kina vei ira na ka era cava? Era sa kerea. A ra sa tokitaka na nodra iyau na kai Ijipita. E vakacalaka? Sega. 430 yabaki sa oti, sa tukuni tiko mai na Vakatekivu 15. Ko tukuna o koya, e? Era na vakararawataki ira ka 400 na yabaki, na matanitu tale ga ka na qarava kau na lewa, era na qai lako tani mai, ka na levu na nodra cava? Nodra iyau. Nodra iyau. Ka na levu na nodra iyau. Koya sa qai vakayalovinakataki ira ya me yaco kina na ka e tukuna tiko o koya ni ra vakaiyau. Ia dua na ka tou raica, dua na yasana ya, me ra sa vakatotolo, me ra sa cava? Dou lako, dou lako. Eratou sega ni kila me dakuna mai muri, sa davo tiko mai kina, era na vakaiyau. Baleta na iyau oqo era na qai lai veivuke kina me ra lai tara kina na cava? Na vale tabu, ko me qaravi kina na Kalou oqo, me qai toso. Amen, amen. Ia dua na yasana ya. Dua na yasana tale, a nodra cakacaka tiko mada vei yabaki oqo. Vakalevutaki na cava? Na nona na ka me ra rawata, kauta na co. Dou vaqara nomudou co. Okay. Era saumi tiko vakavinaka? Sega. Bobula. Era vakalolomataki sara. Vakalolomataki. Ko na isau ni 430 yabaki sa oti, ko sega ni soli tiko vakaco kina. Lewa na tani kei na tasoro. Qo sa qai soli vakaoti kei na isau. Dua na yabaki mai. Back pay qo. Sa na vosa e vakayagataki toka i ke. E tokitaki na iyau, e sega ni soli. Sega ni soli, na vosa vavalagi, planned. Planned e dua na ka e kau kece sara, e bale. E qo ra veisaumi ni vica vata na yabaki. Io, o vei sa vakasamataka. Se mataka dua na ka era na vo me ra bula kina kai Ijipita sa. Baleta ni ka kina. Ratou via muri iratou tale. Io. Kauta mada ga, keitou qai tekivu tale, keitou tekivu. Keitou, keitou sa, we had enough, na vakasama tiko ra kai Ijipita. Io. O qai raica tale ga na ka e tukuna o Fero i cake. Ena tukuna o koya na gauna sa soli ira kina me lako, kena 32. Qai tukuna o koya, ni kauta na nomuni sipi, na nomuni bulumakau, vaka na nomuni vosa, ia ni lako mo ni vosa vakalougatataki au tale ga. A cava e vinakata kina dua na tui, e levu tu vua na ka me vakalougatataki. Vakalougatataki. De kena ikarua. A cava na vuna sa lai vinakata kina o koya na kalougata mai vua na nona Kalou na Isireli, koya a coqa tiko o koya. Io. O kila ni gauna sa veivakanakuitaki kina na Kalou. Sa lai yaco mai vei Fero na vakanananu qo. Sa qai dua tani na kaukauwa au sotava tiko. Io. Koya sa qai veilade toka vua na ua ni veivakalougatataki ya, me nanuma o koya me nona tale ga. Io. E sega ni lade i kea ena vuku ni nona vinakata dina se na nona veivutuni. E lade wale ga o koya ena ua ni veivakalougatataki ya. Baleta ni o koya e besetaka na ka yaco. Io. Baleta ni sa yali kece vua na ka levu na nona. E dau yaco wale ga vei keda na veivutuni ni sa sega ni sosotavi na ka e vaka e nanamaka. Eda veivutuni wale ga baleta ni sega ni yaco na yaloda. E sega ni yaco na noda vakanananu, e? Ia ni tawa vinaka tu na noda taga, da tu vua vinaka. Wele. Eda cakava ga na veika eda nanuma. Wele. Ena gauna sa yali kina vei keda na ivurevure, koya vakataki Fero qo. Sa kau laivi koya kina na vu ni nona vakanuinui, vu ni nona kaukauwa. Koya sa qai nanuma o koya me qai kerea na veivakalougatataki ni Kalou. Io. Na levu na gauna na noda bula e lotu e vaka tu ya. Eda via qarava ga na Kalou oqo baleta eda vinakata tiko e dua na ka. Tisu ga ni leqa. Tisu ga ni leqa, e? Da tatakoso mai vei au, mai koya na gauna sa Jisu me wali leqa. Wali ni leqa. Levu na gauna eda raici Jisu tiko ga me wali leqa, eda sega ni raici koya na veigauna kece ga me noda Kalou. Ka sega wale ga ni da qai qaravi koya na gauna ni leqa. Na valevu. Au vakavinavinaka baleta ni na wili gusu e vakaraitaka tiko kina ni oti mai na tubu kadua, Sa qai vakaraitaka o koya, ka raica na veivakabulai i Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. E? Qo na veika e yaco vua e dua na tamata sa vakabauta, tu vakadua me vakaraitaka na vakadeitaki ni nona vakabauta ni na cakacaka na Kalou, sa na qai yaco na veivakabulai. Au vakavinavinaka tiko kina me vaka ni vakaraitaka tiko o Ratu Tau na bibi ni tamata ni vakabauta. Na veika e cakava o Fero na nona nanumi koya ga vakai koya. E? Io, na bibi ni vakabauta. O koya sa lesu tale mai me mai kere veivuke tale vei ira na Isireli. Na nona mai kere veivakalougatataki. Io. Me mai kere veivuke tale vei ira na Isireli. Koya e na vinaka toka kina. Na levu na gauna meda dau tu mada vakadua. Levu na Kalou me cakacaka na noda bula. Da vakabauta mada na vosa ni yalayala ni Kalou ko e tu vei keda, e? Au kila ni sega ni dua ga na vanua e rogo kina na moko ni rere qo. Se na tu vakadua. E na loma ni Vola Tabu taucoko mai. E rauta toka ni 365. Na lewe ni fia note. Io. Mo kakua ni dre. Ia baleta na rere, ko e vakaparalaisitaka na kaukauwa ni noda vakatulewa dodonu, ra veiwekani. E vei ira Isireli, rau sa vosataki na Turaga, sa tiko vaqo tu vakadua. Ia qo sa ra tu i vei qo? Bati ni wasa damudamu. Ni wasa damudamu. O ira vakayaco vakacava mai kea? Ratou moce ga, ra mai sa tu. Sega. Sega, e caka na wase e tolu. Wase e tolu Lako Yani. Tikina e 8. Tukuna na Kalou vei Mosese, kau sa lako sobu mai meu vakabulai ira mai vei ira na kai Ijipita. Vakabulai ira biuti ira tu ga i kea? Sega. Sega. Tukuna o koya, ka meu kauti ira cake mai na vanua koya ki na vanua vinaka ka levu sara, ki na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni, ki na nodra sara. Ko qo na vanua ra lako tiko kina qo, ko na vanua lai waraki kina na kena tadu na cava? Ni vakabula. Na Kalou ko e veikau tiko mai qo, ko e kauti ira mai Ijipita, ra yaco mai qo ena bati ni wasa damudamu sa yaco tiko kina na leqa. Sa mai rere, tukuna o koya, ni tu vakadua i keri, o cei kauti kemuni mai keri? Kila, vakananumi keda na Turaga so na gauna. Sa da mai qarava na Kalou, sa da lotu tiko, e? Oti ya da qai dau sotava so na ka dredre. Ka mosimosi ena loma ni bai da dabe tiko kina. Cava sa da dau cakava? Guilecava na Kalou, dou sa lako sara. A vaka lako sara ga. Ko gona ko tukuna, tiko vakadua i ke, tiko vakadua. Na dredre ko sotava tiko qori, tiko vakadua. Ia kemudrau turaga, na cava ratou rerevaka tiko ratou? Rau rerevaki cei tiko? Rerevaki Fero. Rau kila vakacava ni sa lako tiko mai o Fero? Na dua na ka rau sa raica tiko rau mai muri. Na kuvu. Na kuvu. Io. Rau raica tiko na kuvu sa lako tiko mai vaqo mai muri. Okei, sa rere. Rai liu me ratou via cici liu. A tu mai kina wasa damudamu. Dua na ka rau guilecava tiko me rau toto me ra cakava. Me ra raivi. Io. A cava tiko i cake? Koya kauti ira mai. Ko veikau tiko. Ko veikau toka i cake na duru o. Io. Ko kauti ira tiko. Na leqa dau tiko vei keda. Tou rai muri. E vakaraica na leqa ni gauna makawa. Vakaraici iratou na vosa, vosa tiko mai sana. So dau tu na vosa muri, e? So na vosa muri lilalai qo ko tukuna. Ko mada na vosa muri. Ko ni leqataka na vosa muri. E nomu leqa ga mo rogoca na vosa ko tukuna tiko vei iko, ko tiko mai cake. O sa rogoca ga na vosa ya, o vosa muri tiko mai muri, ena cava? Ka na qase ni lilau ya, ena kadava ga o na vakolo. E yali polea sara ga o koya. Yali polea. Okei. O ratou rai muri, ratou raica na kuvu. Rai liu, raica na leqa tiko i liu. Ratou guilecava me ratou rai cake. So na gauna sa dau luvuci na yaloka ni matada me vaka e dua na wasawasa sa dromuci. Sa da guilecava tiko keda me da rai cake vua na Kalou ka veikacivi, vua na Kalou ka veikau mai. Kei na itutu ni noda bula vakalotu eda mai toka kina qori ni sotava na dredre. Kila cava na vuna da rere, da leqa tiko? O iko rai tiko ga i kea, raici iratou na cici muri mai. O rai tiko i liu, raica na leqa na wasa damudamu. Leqataka tiko ga ni dua sova na kemu yaqona. Dua buluta tiko dua na tavaya cava? Dua na tavaya drau ni veleti. Ia, kana cala. Leqataka tiko de dua drau lululu e cava tu mai. E? Era ka da leqataka tu. Ko na leqataka. Na Kalou e veikau mai keri, tukuna ga koya, mo rai cake tu ga, toka ga i cake qo ko na iwali nomu leqa, e? Kemuni na turaga? Na ka na Iperiu na wase ni 12, na tikina e 2. Ka me da qai vakaraici Jisu. O koya sa vakatekivuna, ena sauma tale ga na noda vakabauta. Amen. Na vuravura oqo na sega ni yali na leqa. Baleta se taseta o tevoro. Io, baleta ni sega ni, se na loma ni bai tiko. O Fero se tiko wavoki ga qo. Amen. E? Na ka era vakauqeti kina na Isireli. Ni ra tiko ga na loma ni vanua ya. Se tiko ga na loma ni bai ni Fero ya, se bera ni se takoso i tai. Ena dodonu me ra namaka tiko na Isireli, na qo na veika na yaco. Ia na vosa e vakaraitaka tiko vei ira na Kalou. Dou vakaraici koya ka tekivutaka na cakacaka qo. Ni gauna ga da sa kau tani mai kina na noda rai vakataki Pita. Sa tekivu raica o Pita na veika e tu vua. Na valiu. Qo sara ga na vu ni noda lotu dru. Levu na gauna da sa raica ga. Sa sega vei keda na ilavo. Sa sega vei keda na ka. Ko qo sa vakavuna na noda sa cavu kalawa lesu tale. Au tomana wale ga qori, Ratau. Ena Aisea ena wase 12. Ena tikina e 2. Raica, sa noqu iVakabula na Kalou. Au na vakararavi tiko, ka sega ni rere. Ni sa noqu vu ni kaukauwa kei na noqu vu ni sere ko Jiova. Amen. Ka yaco ko koya me noqu iVakabula. E? Na vuku ni, ko tale ni o rai tale dua na vanua. Ko tale ni o lomataqaya se levu tale na ka vananuma. Raica ga na Kalou, e? Mai Ijipita tou raica kena sa boro toka na dra va na ulu ni katuba, e? Kena duru ni sogo. Mate na ulumatua i vei? Ulumatua i Fero. Fero, bula na ulumatua na Isireli. Na Isireli. Okei, era sa lako mai loma ni ikaua se 13. Lakolako, sa bula o ratou na nodratou ulumatua. Dua na ka sa qai lavaka tale vei ira na Kalou. Ko na ulumatua sara ga qori ko a vakabulai. Se vei mai na mai muri, me ra cava? E tabu tiko mai nei, mai nei Jiova. Mai nei Jiova. Me vakananumi ira tiko na kena vakabulai na cava? Era na ulumatua. Ulumatua tagane kece ya, e tabu tiko me nona, e? Nei vua. Io. Au vakatabuya me noqu na ulumatua kece ga. O koya kece ga sa sucu taumada vei ira na Isireli. A tamata kei na manumanu tale ga e vaiva sa noqu. Sa noqu. E, ko dua na ivakananumi tale ga ni cava? Vei ira, e? Me tiko vata kei ira. Na kena gauna sa da rawa ga vei keda na bula. Ko na ka ko a maroroi vei keda sa nanuma me cava? Me sa tasoro vakaveitalia, e? Ra veiwekani, ka kece e nona na Kalou. Emeni. Emeni. Same 24 tikina e? 1. Sa ni toka vuravura ka kece ga sega ni kina. A veivanua? Kei kece ga sa tiko. Ia, e nona kece na ka taucoko. O kedaru mada ga daru se nona ga. O koya sa qai tukuna o koya. Na ulumatua tagane me na. Me nona. Me na vakatabuya tiko, vakatabuya, consecrate, vakatabuya. E? Ya na vosa ko tou vinakata me tou vakaraica tiko nikua, e? Vukea na nodatou bula, vaka ni tarogi keda tale tiko ga. Ka so na ulumatua, kedatou mada ga tou lai teitei, e? Io. Okay. Na isevu, na isevu, na isevu. Io. Au rawa ka vuna. Alright. Au na qase mai liu. Dua na vuni bai ga ni brother Save, tei tiko mai vale. Sa qai vakarau vua vou sara tu ga. Okay, sa raica toka vaqo, cava dau toka vei keda. Pa, dua na vua na levu sara ga tolu valiu mai. Ia na maki toka sa tuva sara tu ga ni tuvatuva, dua na ka kena. Tuvatuva. E? Tuvatuva toka ya. Tolu ya, dua. Tavu se tavu. Tapteke se cava. Kari kena niu sosoko. Io. Me sa dua mai valenikuro, sa qori me ko na maketi. Mo rasa na sele. Okay, so na ka, bele, e? Io. Bele. Da namaki sara tu ga kina. Io. Tou vakaraitaka na vakasama ni ulumatua. Ulumatua na matai ni ka e basika mai vana keti. Io. E bale, e liu mai. Na vakanananu levu tiko au raica ni kevaka me ra vakavulica na Isireli, io me ra vakaliuca na Kalou. Baleta na Kalou e vakaliuci ira. Io. Io, e dodonu tale ga vei keda na Isireli, baleta na ka kece e dodonu me cakava e dua na ka vua e dua na tamata, e cakava na Kalou vei keda. E solia o koya na nona ulumatua. E? Io. Me rawa kina keda ivoli. Qo na iyaloyalo lailai ni iyaloyalo levu koya me vakaraitaka o Jisu Karisito ena kauveilatai. Sa solia o koya na ulumatua, ko koya sa qai namaka o koya vei keda. Sa cava keda rawa ni solia vua na Kalou? Ka koya gadreva wale ga na nomu ulumatua, io. Au na noqu vakanananu. Ni a cava e dau okata, a cava e, na cava o dau vakaliuca? Ko bibi vakamareqeti. Io, a cava o dau vakamareqeta? A cava beka e bibi vei au, ko vakatoka me noqu ulumatua, noqu cakacaka beka. Gauna, e? E, noqu gauna, noqu iyau beka, noqu vuvale, na watiqu. Koya qo, me soli vua na Kalou. Mo cava nomu talevoni, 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 Facebook. Ko sara qo. Ko ka. A tora talevoni, e vakaliuci kina na Kalou ya. Io. Dro masu ka bura kena dau. Na sasaga gona ni vunica, e? Na sasaga gona ni vunica. Na ka e sa qai vadobula tiko kina na kena vakayagataki o ira na misini qo. Ni o koya e lako sara tu ga vata kei iko ena veisiga. Ka sa mai vakayagataki tu me tiki tu ni nomu bula ena veisiga. Na gauna oqo vei keda na bula donumaka tiko na gauna oqo ni veivakayagataki ni monalivaliva. Levu na gauna sa sega ni da rawa ni toso ke sega o ira na misini qo. O, dua na ka sa yali tiko. Sa vaka dua na ka levu sa yali. O ira na luveda ena gauna oqo, o ira sa, ira na vosa e dau rogo vei ira oqo, sa sega ni lasa sara ga na tu i ke baleta ni sega oqo. Ko me vakananumi vei ira ko na ka e cakava na Kalou vei keda. A sega, sa lako sega, okay. Na kena sa mai, na dua na vosavosataki beka e vakatoka vaqo, na kena sa mai veiliutaki o koya. O sa veiliutaki o tale vou. Sa veiliutaki na misini oqo kei na noda bula. O, ke ba lewai keda sara tu ga. Sa lewai keda sara tu ga. Sega wale ga ni lewai keda. O koya sa dusimaka vei keda na veika meda cakava. E? Sega wale ga ni lewai keda, ko sa tekivu me dusimaka vei keda. Kevaka sa laurai mai ni qo na isulusulu sa vakayagataki tu na gauna oqo, sa lako keda na isulusulu ya. Qo na vosavosa e vakayagataki tu na gauna oqo, sa lako keda na vosavosa ya. Se qo beka na ikotikoti e vakayagataki tu na gauna oqo, keda sa muria. Se na ivakavuvuli. Levu na itukutuku e laurai na loma ni misini qo. O koya e sega ni tukutuku dina. E? Dou tukuna o ira, io, dou tukuna o ira na kena dau. E sega ni dua na itukutuku vinaka ni dau kama ena monalivaliva me vaka na itukutuku lasu. O. Io, ke biu na tukutuku dina, o koya na sega ni, sega ni totolo na kena, na sega ni totolo na kena tete. So, bad news is good news. Bad news is good news. O koya ko ra caka news toka era veikabani toka. Io. Koya ni tukutuku ca, ko ni tukutuku vinaka. Tukutuku ca na itukutuku vinaka. Mana vei koya qori. E vei koya qo. Meda na qai mai vakaraica tu kina na vanua sa dusimaki keda tiko kina o koya. Me sa liutaki keda tiko kina. Kei na veivakadutaitaki, kei na vakatautauvatataki kei na itukutuku ni Kalou, e. Me vaka o raica toka qori na nodatou, mo lesu, vakalesuvi kedatou tale na nodatou wili gusu. Ni sa oti mai na veivakabulai, sa qai tukuna o koya, ni dou sa raici ira na kai Ijipita edaidai, ia dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Me veivakananumi ga vei ira na Isireli, qo dua na nomudou gauna ni bula balavu dou tu kina Ijipita. Ia ni dou sa lako mai vata kei na Kalou, no longer. Dou sa na sega tale ni qai raica tale na vanua oqo. E? Na vakarau ga ni veivakabulai. O koya me solia e dua na bula vou. Na nomu veika makawa. Sega ni kauaitaka o koya, iko sa na guilecava. E, na veika makawa sa na guilecavi. Sa na mai tauyavutaka o koya e dua na bula vou. Koya au taleitaka tu kina. Ni na tikina tiko qo na nodatou wili gusu. Na veika era ni vakavulici kedatou kina. E sega wale ga ni tiko ena wili gusu. E tiko tale ga ena vola ni Aisea. Na wase 43, kevaka ni na tiko mai vale na rawa ni wilika. Tikina 18 kei 19. Tiko ena Roma na wase 6. Na tikina e 6. Me tukuna la ga, qo dua na itekitekivu vou. E, au tarogi kemudrau mada turaga. Na wili gusu ko lako toka, e? O ira kai Ijipita qo. Dou na raici ira nikua. Dou na sega tale ni cava? Raici ira tale. Okay. Me tawamudu. Sa ra raici ira ga, sa ra sega ni raici ira. Sa ra tawamudu, sa sega ni raici ira sara ga i kea. Baleta ni sa sega ni raici ira, ia sa mai raica o koya. Sa mai raica ga o cei veiliutaki tu. Okay. E sega ni o sa sega ni raici ira. E liu, e? Mo qai vaqara tale dua na ka o cava? Me veisosomitaki. Me veisosomitaki. Ko na ka e veisosomitaki, mo ya, sa na sega ni raici ira ya, ia o sa na raici koya ga, koya cava? Ko vei kau. Me vaka ga na gone cidroi. Ni lako tani mai na bai ni vuaka, me lako vei cei? Vei tamana. Me lako vei tamana. E lako tani mai kea, me lako ki na dua na vanua ka e lako kina o koya. Kua ni raici koya, sa na sega ni raici koya. Sega ni kena ibalebale me qai vaqara tale o koya, ca me raici, sega. Sa na sega ni raici ira kai Ijipita ko ra vu ni leqa. Me sa na rawa ni vagolea na nona rai. Me sa na raica o koya na Kalou. E, qasenivuli, ni via vakaraitaka tiko qori, kevaka e dua ena nona bula makawa, ni sa na caka na veivakabulai, me sa na sega tale ni na lesuva. Me sa na veisosomitaki na dua na bula vou. Koya ko kaya tiko liu, sa takali na veika makawa. Sega ni sa takali ko na ka makawa o raica tu qo. O qai lai kauta tale mai dua tale na cava? Me kena isosomi. Dua tale ka makawa me kena isosomi. Ko na ka vou. Koya ko tukuna tiko ya, e? Sa lako tani ga o ratou na kai Ijipita. Koya dau ra veiqaravi tu kina ira vica na yabaki. Na rai me sa gole vua na cava? Vua na Kalou, koya sa na vakarau me ra lako tiko qo me ra mai qaravi. Sa dua na icavukalawa levu era ni veibolei tiko kina qo, e? Baleta ni levu na gauna me vaka ga na bula qo, e? Nikua cava dua na siga, mataka dua tale na siga vou. Na leqa vata ga sotavi nikua, leqa tale mataka, e? E baleta ni vakaraici koya tiko ga. Iko. Kena ibalebale, e se bera ga ni lako tani na kai Ijipita i matau. Iko. E so na gauna ke dau viritaka, viritaka laivi. Au taubale tiko vaqo au. Viritaka, au viritaka i vei? Viritaka toka ga qo mataka. Au viritaka toka ga mataka, au viritaka ga ni keirau se baci sota. Sota. E se au bolebole laivi au me dua tamata bula vaKarisito. Mo cakava na icavukalawa oqo, e? Me na dua na bula ni vakararavi ki na kaukauwa, na vuku, na kila ka, ki na dua na bula ni, okay, au sa na sega ni cakava oqo dua na ka, na Kalou sa na cakava. Kalou me na cakava. Kalou sa na cakava, io. Ko tukuna qori o koya, ena vala ena vukumudou, Jiova. Vala ena vukumudou. Ka mo cakava? Io. Tiko lo. Tu vakadua. Io. Tu vakadua. Raica na veivakabulai ni Kalou. Ko sega ni tu vakadua, o na sega ni raica. Io. Koya ko bibi toka beka kina. Baleta ni kevaka ena sega, o iko na raica toka ga, rawa ni different version beka, se dua beka na, e tiko ga ko na bula makawa ga ya, o iko me raica tale tiko i liu. Ena vala ena vukumudou, Jiova. Io. Ena leqa tiko qo, via vala tiko. Kedatou tou via vala tiko. O tou via vala tiko vata kei koya tu mai liu ya. Kua ni vala. Na vala na Kalou, o yau na cava? Na tiko lo, ko na levu ni vosa kudrukudru. Ko ra sa tukuna tiko ira ya. A vinaka me tou sa lesu tale vei? Sa ra mai vakatara Ijipita. Sa mai sotava na leqa, sa qai tukuna tale tu ira. Se vinaka tiko o Ijipita, ko na dredre ko sotava. Io. Au wilika mada yani na Lako Yani na wase 13. Qo na veivakadrovi tale ga tiko na Turaga na nodra sa mai duri tiko na bati ni wai ya. Nodra sa rere toka. Ia e via vakamacalataka tiko na wase 13 qo me yacova na wase 14. Na cava sara mada e yaco tiko. Me qai lai yaco kina ko na rere qori kei na vakanananu qori. Ia na tikina 17. Ia ni sa vakatalai ira na tamata, qo na Vakatakila, na Lako Yani na wase 13, tikina 17. Ia ni sa vakatalai ira na tamata ko Fero, sa lekaleka na sala, sa lako na nodra vanua na kai Filisitia. Ia, sa sega ni tuberi ira kina na Kalou. Ni sa kaya na Kalou, de ra veivutuni na tamata, era sa raica na ivalu ka lesu ki Ijipita. Ia, baleta dua na gaunisala e vakarautaka na Kalou me ra muria. Ia, raica na veika e vakarautaka na Kalou. Na gaunisala eda muria, e so na gauna eda na nanuma ni dede. Ia na Kalou sa tu tu na nona itavi. E vakatara ga meda lako curuma. Io. Ia tikina 18, ia sa tuberi ira voli na tamata na Kalou ena sala mai na lekutu, me yaco vei kena Wasawasa Damudamu. A ra sa vakaiyaragi tu na Isireli ni ra sa lako cake mai na vanua ko Ijipita. O, tu vakatana wilika sobu sara me yaco na tikina e ra. Tikina 19, talanoataki tiko ni ra kauta kina na sui i Moses. Baleta qo na, Josefa, e? Io. Qo na nona gagadre o Josefa. Baleta o koya tale ga via raica na. Io. E lai bula vanua yalotavi. E lai bula vanua yalotavi. Me basika na gauna qo, e? E dina ni kila o koya ni sa na mate. Io, e cavuta o koya na vakamacala mai na Moses ni Jope. Io. Dina ni na rusa na kuli ni yago qo, io, na raica ga na Kalou. Amen. E na vakabauta sa tu vei Josefa. O koya dau kauta na, io, sa mate. Io. Na gauna sa lako tu mai kina sa tikina 21, sa liutaki ira tiko ko Jiova me dua na duru o na siga. Me tuberi ira na sala kei na duru bukawaqa ena bogi. Me da tou kila tiko. Na nodra qai lai duru tiko bati ni wai qo, na Kalou sa, sa tiko vata kei ira. Sa tiko vata kei ira. E, sa veiliutaki tu mai vei ira. Baleta sa raica kea, sa tekivu basika tiko mai qo na vakayalo ni vakatitiqa vei ira na Isireli. Na wase 14. Au na gadreva me tou na lai raica na tikina e 1, e lako sobu. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, o vosa vei ira na Isireli me ra lesu ka laki tiko ena mata i Pi-airoti, ena maliwa kei Mikitoli, kei na waitui me sa donu i Peali-sifoni, ni tiko donu ena matasawa. Ni na kaya ko Fero ena vukudra na Isireli, era sa vakaleqai ena vanua, sa lati ira na lekutu. Baleta, rai vakatamata qori. Io, vaka me rai vakatamata tu ni ra sa sogo, sa ra, a sega ni dua tale na vanua ni dro. Io, kila vinaka tu na Kalou na cava na vakasamataka o Fero. Io. Na vakasamataka o Fero sa cakacakataki koya toka ya. Baleta ni o Fero na dau biuti ira mai na Isireli. O koya e sega ni toka dei. Sega. E sa laivi ira wale ga, baleta ni ena vuku ni veika sa yaco. Io. Vata kei na nodra sa biliga tiko mai na kai Ijipita me ra sa lako. Ena tikina e 4. Ia, kau na vakaukauwataka na loma i Fero, ena vakasavi ira kina ko koya, ia kau na vakarokorokotaki ena vuku i Fero kei na nona ivalu kece ga, me ra kila kina na kai Ijipita ni sa i au ko Jiova. A ra sa kitaka vakakina. Ena tiko na Kalou me rawa ni caka vaqo. E sega ni yaco wale ga mai Ijipita na nona ivalu, na nona sa ivakabula. Lomutaki. Io. O Fero. Me yaco sara ga me na cemuri koya me dua na vanua, me yaco na vanua, me qai mai kila kina o Fero o cei dina na Kalou. So na gauna e dau vakatara na Kalou me da caka tu vata tiko so na ka vaya. Ni gauna na sega ni veivutuni kina ko na yalo qo ko e, ko tukuni tiko na malusi ni vakasama tiko na uncircumcised, e? Tawacili, na yalo tawacili qo. So na Kalou, dua na ka na nona vakavosoti keda vakadinadina. Sara. Na tawacili na noda yaloda, na noda bula, na noda yalo kaukauwa, talaidredre. Io. Kalou qai vakatara tiko ga me rawa ni, io, rawa veivakamuri keda tiko me yacova na gauna da sa sogota ga na katuba na Kalou. Io. E sega ni sogota na katuba vei keda. Io, na keda ga da sogota na katuba vua na Kalou. E qo na tekivu 15, ke o lesuva tale tiko. Tukuna na Kalou vei Mosese, tikina 15: Ko iko, ko na lako ena vakacegu vei ira na tamamu. Ko na buluti ni ko sa qase sara mai. Ena kena ikava ni tabatamata era na qai lesu tale mai ki ke. Ni sa sega ni sinai edaidai. A taura, e? Okay, raica vakasama ya, vakasama qori e basika tale mai na gauna nei Taniela. Sa via taroga tiko o koya na parofisai qo na yaco na gauna cava. Tukuna vei koya dregata ga na ivola. Marau na vosa, dregata na ivola. Koya nanuma o koya me raica sara ga na dela ni nona gauna, e? Io. 13, sa qai tukuna, ia ko iko, mo lako ga me yaco mada na ivakataotioti, ni ko na vakacegu, ka sa tu na nomu ivotavota, ni sa yaco na kena iotioti ni veibogi. Koya ra lako tiko ira qo. Ira na Isireli qo, ra sa lako tiko na vanua qo, e? Ko sa yaco tiko kina na veitalanoa ko tou vakaraica toka qo, ra sa mai toka qo era bati ni Wasa Damudamu. Wase 14. Ko lako tiko mai kina wili gusu ya, e? Vakamacala tiko mai kina o brother Save. Tikina 15. E sa kaya vei Mosese ko Jiova, na cava ko sa tagi kina vei? Io. Sa lai tagi o cei? Mosese. Mosese. Sa kaya bau sa dua na ka na ra vosavosa na tamata, e? Sa tagi mada ga na iliuliu. Vei kemuni na iliuliu ni tou sotava tiko na dredre nikua. Sa neitou masu me vukei kemuni na Kalou, ni qaqa tiko, ni kila ni vakayacora loma ni Kalou, ni dei. Sa qai tukuna o koya, vosa vei ira na Isireli me ra cava? Lako i. Na veitalanoa tiko qo, kemuni na turaga, na kena takosovi na Wasa Damudamu. E tukuna na Kalou vei ira, vei Mosese, tukuna ga vei ira na Isireli me ra lako. Ni ra sa taubale rawa na Isireli, ia ko iko mo kauta ga ena nomu ititoko ka dodoka yani na ligamu vaka ki na wai tui, ka wasea, a ra na lako na Isireli ena qele mamaca e loma na, o cei e liu? Taura ititoko dusia, se liu na tamata? Liu na tamata. E liu. Kevaka era sega ni toso, dusi o koya? E sega ni dua na ka na. E sega ni dua na ka na. Sega. Me ra liu rawa. So na gauna ena bolebole e dau tara na noda bula. E vinakata na Kalou mo cavuta na imata ni kalawa mo toso. Na veivuke, na veivakabulai e yaco tiko mai ena kena gauna. So na gauna kedatou sa dau waraka sara ga me cava? Me sa yaco na, me sa tawase rawa, qai tawase rawa. Qai takoso, turaga, sega. Taubale rawa. E vaka ga mai Jeriko. Io. E cava me ra cakava? Kaila rawa qai bale na koro. Sega. Se waraka me bale qai kaila? Kaila rawa. Kaila rawa. Kaila rawa ni qaqa, qai bale na koro. Kaya na veitalanoa ko vakayacori tu qo. Ra qai takoso, kemudrau turaga. Ia. Takoso. Tou se vakawilika toka mada na italanoa, e dua na ka e yaco tiko na veivosaki qo, e? O ratou na kai Ijipita, ratou tiko i vei? Tiko i yasana kadua. Io, o ratou na Isireli, ratou tiko i dua na yasana. Io. Cawiri mai na duru o, mai tu na kedra veimama. Butobuto tiko o ratou ya, rarama. Lai bogi sa lai duru bukawaqa. Butobuto tiko o ratou na tiko i yasana dua, rarama tiko o ratou na cava? Io, o ratou na tiko va na rarama. O ratou, nodratou leqa ga me ratou kila o cei tiko, na vanua cava ratou toso kina. Sega ni tukuni me ratou vakasaitaki iratou na cava. E? Kua ni vakasaitaki iratou tale na tiko na vanua butobuto. Beci iratou me ratou vaqaqa tiko ni kea. O keitou qai noda leqa tiko ni da sa toso liu. Tou qai vakaraici iratou tale, via vakaraici iratou na tiko na yasana butobuto. Biuti iratou tiko. Kua tale ni qai raivuki. Kua ni qai raivuki, kua tale ni qai musu vunikau tiko, kua ni leqataka na keli qele. O iko leqataki koya ga ko veikau tiko. O koya ga ko sa vakamacala tiko vakavuqa o brata Save. Koya ga ya na qai vala ena nomu ivalu. Ko sa na qai tiko lo. E? Okay, tou sa raica na veitalanoa. Era sa takoso, taubale na qele cau. Kama ni taubale, no? Au raica tiko, raica tiko na. Na vakasama ni ko na ra sa complain vei Mosese. Na vutu ni koya tikina 11 wase 14 ya, e? Sa sega beka na ibulubulu mai Ijipita, ko sa kauti keimami mai kina me keimami mate ena lekutu. A cava ko sa kitaka kina vei keimami na ka oqo, me kauti keimami tani mai Ijipita? Levu na gauna eda sa, so na gauna dau beitaka na Kalou na veika unfavorable, se sega beka ni salavata kei na ka. Na ka vinaka ni cakava. Io. Na yaco vaqo na ka, se dua mate na vuvale. Qori lewa ni Kalou. E? So na gauna eda dau via beitaka na Kalou, me dau vagolea na, via beitaki vua na Kalou e dua na ka e ca eda dau sega. Qo na ka e lako sotava na Isireli, ni bera ni ra takoso tiko. Sa tekivu, sa tiko na dua buka waqa, dua rua. Ko a dodonu me ra vakanuinui kina. Levu na gauna na nodra vakasama e lesu tiko. Kena ibalebale e levu vei keda. E lako tiko na lawa oqo, e sega tiko ni se veisau. Vakataki Fero. E ci Fero, ko tukuna o koya, drau qai vosa vakalougatataki au. Ena rairai me veivutuni. Ia na tikina e 7, se na tikina mai cake. Na tikina e 5, na wase 14. A sa tukuni vua na tui Ijipita ni sa dro na tamata, sa vuki na lomadra ko Fero kei na nona tamata, e veimecaki kei ira na tamata, era sa kaya, a cava beka oqo da sa kitaka? Da sa laivi ira na Isireli me ra lako tani, me ra kakua ni qaravi keda tu. Kena ibalebale, se sega ni se veivutuni dina o Fero. Sega. E lomana. E se veisau wale ga ena vuku ni ka e lako curuma. Io. Ni gauna ga e oti kina e veisau tale. Ko sa via muri ira. Io, qo sa me sa takoso, e? Okay, sa na takoso ira. Io. Takoso sa ra citai. Gauna cava ra takoso kina? O ira takoso ina bogi. Na bogi. Okay. Tou kila vakacava ni takoso ina bogi? Baleta ni lako tiko na duru. E, lako mai na wase 14, e? Tikina e 23. A raica? Io, a sa cici muria ka muri ira ki loma ni wasawasa ko ira na kai Ijipita, na ose kece ga nei Fero, na nona qiqi ni valu, kei ira na ivalu sa vodo ose. Sa yaco ni sa veivuke na ivakatawa ena mataka. Sa qai dikeva ko Jiova na nodra ivalu kai Ijipita. Okay. Raica qori ko nodra ivalu, dau yadra na vakatawa na mataka. Qori na gauna e solia na Kalou. Ko volai toka na ivola oqo, me tou kila kina o kedatou na gauna e yaco tiko na cici muri. Na gauna dau yadra kina na ivakatawa ni mataka. Ko yadra tiko na nodra bogi o ira, e yakavi, dromu ga na siga, yacova na 12 na bogi levu. Vei dua bogi, loma ni bogi levu. Io. Ko dau caka na veisau yadra. Io. Oti ya mai na loma ni bogi levu ya, cici ga mo yacova na 3. Ko loma ni bai ni gauna nuka ya, mo gauna ya. Io. E yaco i kea, qo, ko na bogi na, ko na lomaloma ni bogi levu, e? Io. Ko yakavi, lomaloma ni bogi levu. Mai na gauna qo, ko me cici me yacova na kida ni mataka. Qo na gauna dau yadra kina ko na ivakatawa ni mataka. Tolu na watchman ratou yadra tiko. Ena ga malawa sara tiko na mataka lailai, e 3 me yacova na kida ni mataka. Sa dikeva kina na Kalou na nodra ivalu na kai Ijipita. Ko na gauna vata ya sa qai tukuna o koya vei Mosese, tora tale mai titoko dusia na cava? Na wai. Wai. Suka lesu tale. Na cava e tukuna vei keda na veiwekani? Kei na ka tale e tukuna e tukutuku qo. Na gaunisala vanua vata ga, kei na gaunisala vata ga e vakabulai ira kina na Isireli na Kalou. Ni cici muri mai na meca, na vanua ga e vakabulai ira kina. E lutu dromu kina o ira na cava? Bera na meca. Ka vata sara ga ko yaco mai Ijipita. Ko na lako sivia ga, lako sivita na nodra vale qo era bula. E lai rusa kina o ratou na cava? E lai viti kina o ratou ya. E? Ya na veitalanoa tou cakava tiko ke, marautaki tiko na vakasama qo, tou sa lakova tu ga yani, sa ra qai lai lagata dua na kena cava? Kena sere. Era sa qai lai lagata dua na kena sere. Na sere kei? Iko Moses, kei ira sa tau tiko na sere qo. Okay. Wase 15. Wase 15, rau lai veiwekani tiko vata kei na wase 15 ni vola iVakatakila, e? Nodra takoso, nodra laurai na Isireli, na tamata ni Kalou, ni vaka ni ra tu ena dela ni wasa cava? Damudamu. Na cava e wasa damudamu kina? O ira takoso tiko na bogi. Ke ra takoso na bogi tiko na duru buka waqa. Na cava na roka ni wai? E, roka tale. Na roka ga ni buka, koya na cava? Vaka na buka waqa, e laurai tiko ena dela ni wai ya. E damu tiko. E lalo vata ya, kei tukuna era sere na mai Vakatakila 15, era sere, era lai meketaka na meke nei Mosese kei na cava? Na meke nei Mosese kei na Lami. Cabe bula ratou o Miriama, o ira na Isireli sa na dua. Era qai marautaka o ira na cava? Era sere, qiri na tibereli. Mai, dua na taro. Mai. Na meke qo kei na sere qo. Qo na qaravi Kalou se? Qo na marau. Na marau. Io. Na marau, ena vuku ni veivakabulai e cakava na cava? Na Kalou. Na meke ko tukuni tiko qo, qo e tovure ga mai na nona marautaka na tamata na ka sa cakava na Kalou vua. E? E sega ni lai vulica tiko o ratou na matana. Tou mai vuli meke, tou vuli meke, sega. E yaco ga na veivakabulai, ena sega ni vale mai lagilagi. Io. Koya davo tiko ya. Lade, rika. E lade, e cava? E. Erika, ena levu ni marau, na veivakabulai e cakava vua na Kalou. E duidui mai na meke sa vaka e ka ni veivakamarautaki tiko vei ira na cava? Vei ira na sarasara. E sega ni dua e vulica na nomu mata ni meke. Na nomu, na meke qo. No taulaga sere tu mada ga nomu marautaka na cava? Na qaqa ni sere. Na qaqa ni sere kei na nomu vakila na veivakabulai ni Kalou vei iko. O smile mada ga, e? O yavala, nomu yavala, ya na cava? Na meke, e dua na ka iko e sega ni o tuvana rawa tiko nomu vakasama. Ko e tovure ga mai ena nomu sa vakila na loloma kei na veimaroroi ni Kalou ki na nomu bula. E laurai vei, e gumu. Ni o marau e laurai na. Sega ni o via lai smile tiko ena dua na mata ni meke. E sega ni ka dina. O toka mada ga matana tiko mai ya, vaka, marau da qaqa. Kila vakacava ni qaqa tiko o koya? E levu mada ga e cava, da koya e yali kina na mata ni meke qo, e? Ia meke qo, na nodra mai vakavinavinaka tiko ira, sa tiki tiko ni nodra cava? E tiki ni nodra qaravi Kalou. E sega ni yali tiko na meke. Ke nanuma vinaka na meke qo, e sega ni dua na daunivucu me lai bulia, me biuta vata na matana. Ke babale, ratou ladelade toka ratou na siga ya, e duidui cava? Duidui tu, tu, e duidui tu, dui lakolako. Matana, dui lakolako sara ga. E dui lakolako. Okay. Au vakavinavinaka ni yaco mai na gauna me kaya kina na Kalou vei ira na kai sipi tiko raica tiko, nikua na sega ni raici ira tale. Me raica ni mai cava sara toka ga i kea na kena italanoa o Fero vata kei ira na nona mataivalu. Balavu ni gauna da raica sa na kadua, sa na gauna da raica tiko ga na yaloyalo kei Fero ena nona yalo kaukaua. Eda sega ni raica tiko, sa na gauna dou sega ni dau raica ni Kalou e vakayaraka tiko vakabalavu mai o Fero me veivutuni. Ia ni sega ni veivutuni o Fero, na Kalou sa qai, e sa digitaka ga o Fero na nona rusa. Na kena itinitini. Na kena itinitini. E? Na Vola Tabu tale ga e tukuna. Sa sega ni berabera Turaga me vakayacora na vosa ni lewa. Me vaka era nanuma na tamata eso sa berabera. Sa cava? Vosoti keda ga. Vosoti keda ga me cava? Me rawa ni da yacova kece na veivutuni. Na Kalou e waraki keda me da veivutuni. E dolava tu vakabalavu na katuba. E yaco na gauna sa na sogota kina na katuba ni loma vua na Kalou, na noda katuba vua na Kalou. Sa sega ni curu mai na Kalou, baleta o koya e tukituki tiko. Tou raica au sa duri na katuba ka tukituki. Kevaka e dua e dolava na katuba, au na curu mai ka vakayakavi vata kei koya. O Fero sa calata ya. Kemudrau turaga, Lako Yani wase 15, tikina e 3, sema vata kei na wili gusu vakamacala tiko kina o brother Save, ena vala ena vukumudou o cei? Jiova. O Jiova. Wase 15, tikina e 3, a qaqa ena ivalu ko Jiova, ko Jiova na cava? Na yacana. Ena vosa vavalagi tukuna qo, "For the Lord is the man of war." A taura. Koya sara ga e liutaka na cava? Koya e liutaka na ivalu. Koya e liutaka na ivalu. O ira tamata era cava? Era taura tu, tu nodra isele, tukuna o koya me ra kua ni cava? Me ra kua ni vala. E? Vakasama vata qori ko qai lai basika tiko mai vei na Efeso. Wase e 6, tikina e 10. Meu tinia, o kemudou na veiwekaqu, dou kaukauwa tiko ena Turaga kei na kena levu ni nona kaukauwa. Dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei ka vorata rawa kina na cava? The Lord is a man of war, na nodaru ivalu na Kalou. E tiko tale ga na nona cava? Na nona iyaragi. E? Amen. Ni o vakaraica na nona iyaragi, wili kece tu kina ya na iseleiwau ni Yalo Tabu na cava? Na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou ya, na vosa ko cavuta na Kalou i vei? I gusuna. Na cava tale tiko ke? Na vakabauta. E? Ko ira kece qo, ko qo, mo dou kauta na vakabauta me isasabai, dou na bokoca rawa kina na gasau vidi kece ga ni tevoro. Kauta na bula me vakaruru ni ulu kei na iseleiwau ni Yalo Tabu. Oqori na vosa ni Kalou. Sa yaco kece ya, qai tukuna o koya, dou masu tiko ga ena masumasu kece ga kei na dau cava? So na gauna saga tiko ga na masumasu, sega ni o cava? Sega ni o via cakava na ka ko tukuna na Kalou mo cakava. Kemudou turaga, sa mai tobo kina totoka na. Na vakavinavinaka vua na Kalou. Na iyaloyalo ko tarai ira na Isireli. Matai ni Korinica, wase 10, tikina e 11. E yaco oqo me ivakatakarakara me da vuli kina o keda. Sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. Keitou sa nuitaka nikua ni o ni sa na raici kemuni ena veilesoni, ena veitalanoa vakayacori tiko nikua. Qaqa na wekaqu, se cava na dredre ko sotava, cava na rere, cava na itukutuku e tukuni e tiko e muria na nomu matavuvale se na nomu kawa, kua ni vakaraica na cava e tiko ena butobuto. Amen. Vakaraica na cava tiko ena iserau ni Kalou ena vala ena vukumu o na tiko. E levu tiko ga na noda vosa baleta ni da rere ka yavavala tiko. Sega ni rawa da tiko vakadua. Meda raica ni na vala na Kalou ena vukuda. Sa neitou masu na tacimuni, ni na noda vata na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Me yacova na macawa ko tu mai, ni lako na qaqa, lako na yalodei ena nomuni vakabauta na Kalou, ni nona na ivalu ka na vala o koya ena vuku. Amen. Neimami Kalou, keimami sa cava eke ena bogi nikua. Maroroi keimami, keimami nomuni, vukei keimami me keimami rai tiko vei kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami vakabula. Emeni. Emeni. Emeni.